Ya Allah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Adapun makna la ilaha illallah itu pada yang mengistihdarkan di dalam berzikir itu, maka tatkala nyata sifat basyariah dan waswas, dikata dengan lidahnya la ilaha illallah dan dikatanya dengan hatinya la ma'buda illallah. Dan tatkala padam sifat basyariah dan waswas, dan sucilah hatinya daripada demikian itu, atau karena menuntut akan sesuatu daripada dauk, rasa, dan syauk, rindu kepada Allah, dikatanya dengan lidahnya la ilaha illallah, dan dikatanya dengan hatinya la matluba illallah. Dan tatkala lenyap segala khawatirnya, segala waswas, segala yang terkhatar selain daripada Allah di dalam hatinya telah lenyap, sekalian dikatanya dengan lidahnya la ilaha illallah dan dikatanya dengan hatinya la maujuda illallah. Ini adalah perjalanan, sebuah perjalanan roh menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan roh dari mulai dikuasai oleh nafsu atau sifat basyariah atau disebut waswas, mewaswasi, mahaur. Mereka-mereka seperti kita orang awam ini adalah orang yang masih sepertinya kada lepas balum dari perbudakan nafsu. Nafsu itu satu, dia merasa dirinya hebat, itulah nafsu. Kemudian yang kedua, dia punya keinginan dan kehendak harus dikabulakan. Satu, rasa harat, rasa hebat, itulah nafsu. Dua, setiap kehendaknya harus ada, harus dikabulkan. Al-Quran menjelaskan yang diinginkan oleh nafsu, "Ana rabbukumul a'la." Handak jadi Tuhan, handak memiliki kelebihan segala-galanya, dan handak maatur. Apa jar inya harus jadi, apa kahandak inya harus mencungul. Terucap di mulut Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Itu nafsu. Nah, maka dari karena itu, la ilaha illallah dengan arti la ma'buda bihaqqin illallah, kadada nang jadi Tuhan yang sebenarnya kecuali Allah. Ini adalah pedang yang membunuh nafsu, agar nafsu tadi kada jadi Tuhan. Sifat nafsu merasa harat, merasa hebat. Bila bakahandak harus jadi. Itu sifat Tuhan. Lalu kita disuruh membunuh nafsu. Maksudnya, tidak ada lagi tersisa di dalam pandangan kita, kita alim, kita sugih, kita hebat, kita mulia, dibunuh, artinya dihapus. Dengan apa menghapus? La ilaha illallah. Apa pun pandangan yang isinya memandang diri hebat, diri alim, diri sugih, diri memiliki kelebihan, itu nafsu yang harus dibunuh, artinya dihapus itu pandangan. La ilaha illallah, eh nafsu, kededa nang nyawa pandang itu kada bujur, itu Tuhan, nyawa ni kada Tuhan, nyawa ini hamba. Nang rasa harat, rasa hebat, itu Tuhan. Nang alim Tuhan, nang sugih Tuhan. Tuhan mengaku sugih, oke. Tuhan mengaku alim, kada apa-apa. Tuhan merasa harat, mengaku harat, kada apa-apa. Itu Tuhan. Tapi nyawa bila bepender rasa harat, rasa hebat, rasa alim, lain, kada bujur. La ilaha illallah. Dipukul terus ucapannya itu, dihalangi terus ucapannya itu, dihapus ucapannya itu. Satu. Yang kedua, nafsu sifatnya bila bakahandak harus jadi, inya nang maatur. Nah, itu nafsu tuh. Sedangkan kita, la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Nang jadi Tuhan Allah. Berarti siapa nang maatur? Allah. Kita ini hamba diatur. Kita yang mengerti Allah, bukan Allah yang mengerti kita. Kada boleh. Kita yang ngerti Allah, bukan Allah yang harus ngerti kita. Kita yang diatur Allah, bukan Allah yang kita atur. Nah, Allah bila kita atur, itu pang nakalnya nafsu. Dibari Tuhan hujan, gurunum-gurunum. Hujan pulang jar. Nah, tu nafsu ta. Dibari pulang panas, menggerunum jua, itu nafsu ta. Inya ini kada terima bila kahandaknya kada kabul. Nya kada mau terima. Pokoknya karasinya ampun inya jua, itu nafsu ta. Ada hamba nang bujur-bujur hamba belajar mengerti, belajar menggiring, belajar memahami. Nah, itu hamba. Maka siap terus. Unda iniakanlah jar Tuhan, nggih. Unda hujanakanlah, nggih. Unda panasakanlah, nggih. Ha? Unda anuakan kainilah, nggih. Karena di utaknya hamba pasti Tuhan punya alasan yang baik walaupun kita kada tahu apa alasannya. Ini hamba. Ini hamba. Jikirnya la ilaha illallah, la ma'buda. Kadada nang jadi Tuhan. Lain nyawa nafsu ai. Kadada potongan jadi Tuhan nyawa nafsu ai. Kadada. Potongan jadi Tuhan tu kadada. Harat di mana, hebatnya di mana? Kadada, cuma rasa. Ni nang kancang ni rasa. Asa alim. Nah, ini. Nih. Nang belajar siang malam pagi sore. Wah, lulus. Tamat. Nyambung pulang, tamat, nyambung pulang, tamat. Bulik ka kampung, jadi tuan guru, rasa alim. Nah, ini nang berbahaya nih. Nafsu masih membudaki. Bila rasa alim, rasa sorang yang alim, ngaran gin merasa beisi kelebihan, lalu gatal handak menampaiakan, nya beisi pang. Marasa baisi lalu gatal. Gatal tuh ngalih mun kada digaru kada ampih. Ya kala mun beranai kada harapan pasti gatal ngarannya. Ya nang katuhukatnya orang bahari bilanya gatal di belakang ya nang gisang ke mana, ke tawing dah, ke sela-sela buncu, pas paku berikit tahu rasa. Kok gatal mun kada digaru kada mau ampih. Kaitu jua bila mengaku alim, merasa alim, muntung ni gatal, kalakuan ni gatal, lalu handak menanampaiakan aja, lalu handak bepapadah aja nya gatal. Maka bilanya kada ditampaiakan kada ampih gatalnya, bila kada digaru kada ampih gatalnya. Nah, ya tuh. Tertinggal Kiai Haji aja tumbur. Nah, ini nih mauknya nih. Ngalih kala kada logika lalu ini pang nafsu, nakalnya nafsu. Jakanya orang tertinggal Kiai Haji biar ha betasmiah aja kada bekiai haji. Kadada ku menasmiahi mulai awal nah lah sampai malam ini nah kadada Kiai Haji Utuh, kadada. Pasti ngaran aja dulu. Kadada Kiai Haji. Lalu tertinggal Kiai Haji tumbur. Itu lain ngaran dah jar. Nang diundang tuh lain tuh jar. Jadi jurang, iya ini pian nah baalamat. Wah, lain tuh jar. Kada datang seorang jar. Jakanya telah datang kanyang parut. Hantuk makanan di saruan mana. Tutui, bawa bulik pulang. Tuan guru jua, ya Allah, sepenjadi situ. Bawa rantang sama sekali. Daripada kada saruan bungulnya tuh, ini pang nafsu. Handak banar manimbul-nimbulakan kelebihan. Kenapa handak banar? Nya marasa. Nah, ini pang marasa lalu gatal handak bepender. Nah, iya kah? Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, ai nafsu nang jadi Tuhan lain nyawa. Allah nang jadi Tuhan. Artinya nang harat tu Allah, nafsu ai, nang hebat tu Allah, nang bakahandak dan nang maatur tu Allah lain nyawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Siapa nang disuruh dan diperintah untuk ini, yaitu roh. Jadi bahasa kita Banjar ja tah, purici nang pertama nang wajib kita buang di dalam roh kita. Jangan rigat roh. Parigat roh. Nangapa rigat roh nang pertama, purici nang pertama? Rasa alim, rasa sugih. Nah, maka dasar bujur jua pang lah secara johir, bisi duit menyeraput, duitnya jangan tahu dihitung lagi, han, saking sugihnya tah. Nang masalah rasa, rasa sorang nang sugih. Nafsu ta. Nah, maka lalu aja ta, bila sudah merasa sugih, gatal. Handak mananampayakan tu gatal. Gatal tu pang. Sampai bila dipadahakan orang miskin, tempelengnya. Inya kada terima. Kenapa? Ya karena inya merasa. Nah, merasa. Rasa apa? Rasa sugih. Lalu ai gatal. Gatal. Lalu bekuya-kuya aja di kampung sini unda aja penyugihnya aja. Wah. Maka lawan orang miskin menghina pulang. Allah. Mentang-mentang orang miskin kasihan kada diherani, kada dilayani, mbah sudah orang sugih dilayani. Nah, ketahuan, ketahuan banar dunia batehe mahabbat nehe. Iya kah? Dahan lah. Ini kita dasarnya dulu ringkas, tapi mudahan paham. Ya lah. Nah. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha. Jadi madahi lawan nafsu ja, nafsu nyawa lain Tuhan. Dan nang maatur tu lain nyawa. Munnya nyawa Tuhan, ya wajar aja nyawa nang harat, nyawa nang hebat, tapi nyawa lain, berarti tu rarasa nyawa aja. Stay nyawa, kada bujur rasa tu. Nah, lawan nyawa jangan maatur. Maatur datang di mana beisi maatur. Langit siapa maulah? Matahari bulan siapa maulah? Nyawa kah Tuhannya? Nyawa nang maatur lah. Ujan siapa nang maatur? Allah. Panas siapa nang maatur? Allah. Bila sudah garing tumbur handak sehat, bilanya lambat ja dokter maobati, dibunuhnya dokter, kada ditempelengnya lagi, nya sangkal. Karena itu nafsu yang kada kawa bila bakahandak harus jadi. Lalu nafsu, wan nafsu katifli. Nah, dalam Burdah, nafsu itu kaya apa kakanakan? Inya bilanya handak menyusu, bah, kada kawa ditangat-tangat. Pokoknya ucupnya tu pang. Tu kakanakan sudah. Kaitu am dah. Nah, bilanya kita lihatakan si nafsu nih, pokoknya bila bakahandak harus jadi, bila bakahandak harus jadi, itu kakanakan, coba lihati kakanakan lah jua, bawa ja ka pasar, ka padang mainan, wassalam sudah. Nang mambawa nang mauk. Salah siapa? Salah sorang. Kenapa gerang membawa ke padang kemainan? Tunjukinya setokoan. Duit 5 ribuannya. Kaya apa nanukarakan? Nah, nafsu. Kita nih handak ini, handak ini, handak ini, harus jadi, nafsu tak? Nafsu tak? Buktinya harus jadi, bila balum datang, balum kabul, sangkal. Nah, itu pang kakanakan. Kakanakan. Bilanya kita kada maobati, bila kita kada membaiki, ya lah, nafsu nih, ya lah. Mic di muka kada babunyi nah. Nang di muka, nang di muka sini, di belakang aja nang babunyi. Apa talinya kada tepacul? Kada di apa ngarannya, dibaiki nih. Sama lawan kakanak tadi, nafsu kita nih, mun kada diberi perlawanan, ha, kada diberi perlawanan, diliatakan aja, bilanya bakahandak harus jadi, bila bakahandak harus jadi, nang kaya kita jua, bilanya handak duit harus ada, bilanya kadada, hamuk, bila handak sugih harus jadi, bila kada sugih tumbur. Sembahyang duha, oh, guyang tarus Allah Ta'ala, sampai inya baucap, "Pabila Tuhan?" jar. Han. Setahun dah ulun rutin maamalakan sembahyang duha, ya tu kada heran-heran jua pian, guring gak pian, jar. Han. Tuhan ni mamainya. Ini kakanakan, kakanakan, ya kaitu kakanakan. Nah, dilihatakan kelakuan kita nang kaya itu, perasaan hati kita bila bakahandak harus jadi, bila bakahandak harus jadi, dilihatakan pas kaya kakanakan. Wan nafsu katifli in tuhmilhu. Jikalau dibiarkan kekanakan itu menyusu, syabba ala hubbir radha. Salawasan sampai jadi pamuda menyusu ja lawan uma. Nyaman pang. 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun masih menyusu. 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun masih menyusu. Nah. Umur berapa? 10. Lalu ujar agama, bila 2 tahun ampihi menyusu. Urang bahari kapur kah culitakan di susu. Hah, ada nang perawit. Oh, gisang sidin perawit, uma anak ampih kada ingat membasuh. Abahnya malam mangucup jua. Napa ada lagi? Uma, maka abahnya kada pamadas. Habang mata nang abah. Gigi parawit. Ya, wah, padas, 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 jar. Susu padas adalah susu padas. Iya, gara-gara kada ingat membasuh. Bakas anak supaya disuruh ampih. Nah, sampainya ampih. Alhamdulillah kan kita ni nah barakat mama lawan abah nang maampihi, kada lagi menyusu. Nya dilawani, mun kada dilawani kada mau ampih. Nah, coba pikirakan, amun dilihatakan, nah coba umur 10 tahun masih menyusu. Aduh, bingung kita. Kada bagus kalau. Nah, jadi kita nang umur 60 tahun nih masih beisi sifat bilanya bakahandak harus kabul, bila bakahandak harus kabul. Itu sama kakanak umur 60 masih menyusu. Naujubillahi min julah. Kasian uma. Uma lirut sudah susu. Nah, bila mandi tuh di sungai, ke bawah katiak susu sidin sudah, saking lanjutnya. Sidin tah umur seorang 60, berarti uma berapa tuh yo? Mun seorang nih 60, sidin berapa umur? Kawin umur 25, tambah 60 tambah 25, 85. Ya Allah, masih aja lagi mengucup susu uma. Ini manusia nang pembungulnya ya ini. Dasar bungul. Maka jar Nabi, bila sudah umur 2 tahun, ampihi menyusu. Bila masih menyusu, mewarisi bungul. Bujur banar. Jangan nang umur 60 menyusu, umur 10 tahun aja masih menyusu. Datang dari sekolah kelas 1 nih, "Mak, nenen, Mak," jar. Hah? Kada nyaman lalu didangar, kada nyaman lalu. Maka nang uma ni menampaiakan jua no. Satu dulu, susu tu kan ada masanya, ya kalo, bila imbah melahirakan. Mun sudah kada melahirakan lagi, nang apa nang dikucup? Ya Allah, umur mama 85 tahun, seorang umur 60, masih mengucup susu mama. Allah, saluangnya kada mengucup. Mandi nang uma di batang nih, larut susu kan ke bawah katiak, saluang ni nah cengang. Makhluk apa nini jinya? Asa kada suah melihat makhluk nang ini jinya. Nah, inya aja kada mengucup, maju-maju ai, cuma kada mencium tah. Kanapa? Curiganya. Kalau pina kada luar saja nya. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن. Nah, bilanya kada dilihatakan aja terus, kakanak tu tetap menyusu. Mun kada diampihi. Nah, kita ni babila maampihi nang handak kabul tarus ni nah. Babila handak jadi urang tuha dan dewasa, boleh, "Ya Allah, ulun minta sehat," kada dibari Tuhan, nggih, ulun mengerti, tu urang tuha. Tu urang nang sudah menguasai nafsu. Tu urang yang kada dibudaki nafsu. Kanapa? Ngaran hamba. Kada kawa ai hamba. Ya bahari jar acara di Martapura, acara baselamatan, tuntung baca doa, nasi sudah disurung, iwak sudah disurung, habis sudah, tinggal menyuap aja deh, jadi tuan rumah. Silakan makanan, tup ja pajah lampu. Jadi jar nang tuan guru, nang ngaran umpat urang, tasarah urang ai. Nah, kalimatnya, nang ngaran umpat urang, tasarah urang ai, artinya giringi, jangan mehual. Umpat urang. Bah, lain sorang nang mamati'i lampu, jakanya sorang nang ampun kuasa mamati'i lampu, kadanya mati pang, tapi ni umpat urang. Tik ketek PLN lo mati ai. Tapi nang di buncu sana pulang melawanakan, artinya kada papa pajah lampu, ujar nang di buncu sana, jar tuan guru sikung pulang, kada pernah jua terjadi muntung taka hidung, apa, tangan taka hidung. Nah, bila makan besesuap, kada pernah jua terjadi makan tu hatan menyuap taka hidung adalah kadada, biar kadap tatap muntung nang dimasukakan. Nah, tangan, nah, aja bepajah aja, nah, tatap ke sini, kada dapat menyuapi ke sini karena kadep nih misalnya, atau taka hidung, anu jar, kada melihat aku aja, kenapa tersuapi taka hidung, kadada. Biar kadap jar sidin, kadada jua ah terjadi tangan kada takamuntung, pasti takamuntung. Jadi artinya kadada masalah. Kadada. Ya Allah. Nah, jadi nang bolah masalah ini satu, kita merasa hebat lalu minta dipuji, pang urang kadada memuji, hamuk. Dua, bila bakahandak harus kabul, perasa kita nang dikahandaki itu tu nang terbaik, padahal belum tentu. Kita ni bungul, lalu karas, kajong, itu ja Tuhan ai, bila kada itu awas pian, lalu kada dibari Tuhan, sangkal, sangit, itu nafsu. Nah, maobatinya babila mun dilihatakan tarus manarus, ini awal purici. Sebelum memberasihi awak, berasihi roh. Dari apa? Dari pandangan yang salah. Pakai hatimu dengan pakaian yang mewah, sifat-sifat terpuji. Pakai batang tubuhmu dengan pakaian yang menutup aurat. Bangunlah rumahmu, dekor dan hiasi dengan harta yang halal. Roh, pakaian yang pas dan bagus lawan inya, sifat dan akhlak yang terpuji. Dan awal-awal akhlak, jangan mengaku jadi Tuhan. Insya Allah selebihnya akan tumbuh. Awak kita ini kita tutupi lawan baju yang menutup aurat, kada harus mewah dan mahal. Rumah kita dekor, kita hias dengan harta yang halal, kada harus rumahnya itu permanen dan mewah. Kita bersyukur punya hati yang suci, kadada purici. Kita bersyukur punya pakaian yang menutup aurat, sudah satu kesugihan yang luar biasa. Kita bersyukur punya rumah walaupun kecil, tapi dari A sampai Z halal bahannya. Kada harus kita bahagia punya rumah gono, tapi duitnya dari yang haram. Kada harus. Nah, itu. Maka awalnya la ma'buda dulu bihaqqin illallah. Duduk. Coba aja renungi, dasar handak jadi Tuhan sekalinya. Merasa alim, merasa harat, merasa hebat, kita-kita nang anum-anuman ne lah. Uma, ya Allah. Ih, koyonya bilang hapus. Habis muha betapal koyo aja. Koyo ada kalau koyo. Salonpas. Kita tu nang anum-anuman ni koyo baner. Apalagi, maaf-maaf, lulus pesantren kada belajar masalah akhlak, kada belajar masalah tauhid, keluar dari pesantren, masya Allah, paiyanya, begamis, bebulang, bejubah, tasbih kaya kedondong, beuh. Bila hadir di majelis pulang, beuh. Pang kada dibari urang anu gawian acara, anu membaca Fatihah kah, membaca doa kah, kada dibari urang lalu, kada turun lagi. Aduh. Unda ni lulusan Aras tahu kada ya? Unda hadir di sini kada dihargai kah? Memangnya kita punya harga? Nggak ada harga. Kita kada bisi harga. Artinya, di mana pun kita berada, kada masalah. Artinya, kada masalah. Mau di sini, mau di sini, santai aja muhanya. Ya, kaya itu jua. Jadi, kita-kita nang belajar nih, di mana kabila saruan, duduk sini ya, santai aja nah, ada apa-apa jua. Dahanu nang di buncu-buncu tu nang gancang makan. Nang di muka-muka ni supan ketahuan urang gancang makan, ketahuan urang membantas. Ada nang di belakang tu, tiga piring hantupnya, ada nang mangamera. Iya kan? Jadi Jadi imam kada masalah, jadi makmum kada masalah, di muka kada masalah, di belakang kada masalah. Memang kada ada apa-apa. Santai ja. Ini tumbur. Oleh karena itu ada di dalam manakib, seseorang 40 tahun dia sembahyang di saf pertama. Kala itu terlambat, lalu di saf di belakang, hatinya kecewa. Tapi sadar, astagfirullah. Berarti unda merasa punya harga. Diri unda ni bisi harga. Ini ngarannya nafsu, lain Allah karenanya. Ini nafsu. Karena unda rasa kada terima di belakang sembahyang. Padahal satu saf mau di mana aja soh, kan gitu lah. Dan pahalanya sama. Kenapa unda ni merasa kayak ini, jar sidin? 40 tahun sidin di saf pertama, diqadha oleh sidin sembahyang sidin. Kenapa? Karena sidin meyakini bahwasanya nang di muka semalam nafsu, bukan karena Allah. Ya. Merasa pang sidin, astagfirullah. Nah, jadi orang tuh dipuji lalu beucap, "Alhamdulillah," jar, "aku ni diberi rahmat oleh Allah." "Oh, kada, pian ni orang peibadat." "Kada," jar sidin, "aku ni anugerah Allah, rahmat Allah." Oke. Tapi bila dihina, tersinggung, dusta syukurnya ketika dipuji. Dusta. Kalau bujur dipuji ingat Allah, cirinya bukan alhamdulillah di muntung itu, bukan merasa, "Oh, kada ni Allah, ni anugerah Allah, ni pertolongan." Kada itu. Nang bujurnya bila dipuji ingat Allah, dihina kada hamuk. Itu cirinya. Kenapa dihina kada hamuk? Karena dia merasa wajar. Kalaunya dirinya wajar dihina, dipuji inya kada masalah. Kacak batu dah, kacak datu, beigut lawan geraham, unda ni pantas dihina. Jadi bila orang memuji, santai ya, santai. Dasar kada tergoda tuh. Nah, mudah-mudahan Allah tolongi hati kita. Iya kah? Ini rumah rigat dibarasihi, awak rigat dibarasihi, hati rigat dibiarakan. Pina merigat, tapi menutup aurat. Rambut kada besurui, mandi kada taliat, ara wali majzub. Nah, inya memang hatinya barasih. Kita melihat lawan mata batang tubuhnya purici, tapi hatinya sangat suci. Cuma ditutupinya. Ada kita nih puricinya liwar purici. Luar purici, dalam banget lagi. Cuma nang kita bahas nang di luar, di dalam tetap purici. Nah, sekarang pertanyaannya, kalau awak pian penuh dengan tahi, lalu pian memakai baju nang bemerek, apa artinya? Kadada artinya. Malah baju nang bemerek bebau tahi. Apa artinya gawian di awak ini bagus amun hati dan rohnya rigat? Kadada artinya. Bebau jua akhirnya. Maka dari karena itu, barasihi dulu awak kita nang sebujurnya. Awak kita nang sebujurnya adalah roh. Adapun ini batang tubuh adalah tunggangan kita, bukan badan kita. Badan kita, awak kita nang asli, kita nang asli, roh. Nini pang tunggangan yang dijulung Allah, dihadiahi Allah untuk laju menuju Allah. Maka dari karena itu, dampingilah la ilaha illallah dengan fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika. Minta ampun, minta ampun. Banyak banar salah. Rasa harat, rasa hebat. Maka apa iyanya nini koyo banar jua. Mengaji mulai Wadduha sampai habis surah, batu Alam Nasyrah sampai habis, sakali hinak ja pulang. Maka dasar bujur kaitu penapasan nih. Panjang banar. Pokoknya kadada nang kawa melawaninya, lalu rasa harat, rasa itu. Itu nafsu. Sifatnya rasa harat, rasa hebat. Nah, ini yang pertama. Lalu kemudian berjuang terus, berjuang terus sambil beristighfar. Ampuni ulun ya Allah, ampuni handak jadi pian. Pertama handak merasa harat, kedua handak maatur, itu pian ampun hak, kadanya ulun pang, tu pian. Handak ulun duduk di situ jua, iya nang tahual lawan pian ne. Pian nang dihual, pian nang dilawani, minta ampun ulun, minta ampun ulun. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika. Minta ampun, minta ampun itu pang. Umur berapa? 40 sudah. Lakasi ai, minta ampun, minta ampun. Babila lagi mengakui berdosa, nang rasa harat, rasa hebat, rasa koyo, rasa ini akhirat lah. Inya alim, banyak hafalan, banyak ibadat. Ini akhirat. Dia banggakan, itulah kesombongan. Apalagi dunia. Mengoyoakan kesugihan, kesugihan tu kadada artinya. Mengoyoakan kakalung 5 kilo kadada artinya. Mengoyoakan utas berlian nah lima buting beisi kadada artinya. Ini nang dikoyoakan tahajud, nang dikoyoakan sembahyang duha, nang dikoyoakan anu khatam Quran seminggu sakali, koyo, ya itu salah. Apalagi dunia nang dikoyoakan, itulah nafsu. Terus, apabila meningkat terus, hilang sudah nafsu. Sifat basyariah, was-was, bisikan, rayuan yang menyuruh kita mengaku-ngaku harat, mengaku hebat, dan bila bakahandak harus dikabulakan, ungah, ungah banar. Bila kada dikabulakan, hamuk. Itulah nafsu. Lalu berhasil sudah kita bunuh. Kawa sudah kita mencoba untuk memahami ulun ni hamba Tuhan ai. Pian hujanakan, ulun terima. Pian panasakan, ulun terima. Dan yang harat pian, yang hebat pian. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin. Terus, la ilaha illallah yang kedua adalah la matluba. Kadada yang ingin dituju kecuali ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti Sayyidatina Khadijah yang saat dikawini oleh Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad, ndak ada terpikir di benak beliau saat setelah dinikahi, beliau berkata, "Saya tidak lagi memikirkan kebahagiaan saya. Saya tidak lagi mengusahakan kayapa saya bahagia. Tapi yang saya lakukan, kaya apa Rasulullah bahagia." Ini la matluba illallah. Kadada yang dipikirkan selain Allah senang, itu aja. Saat sudah menjadi hamba Allah, seperti perkawinan telah terjadi antara Allah dengan si hamba. Selesai acara perkawinan, Allah adalah Tuhan, kita adalah hamba. Apa yang harus kita lakukan? La matluba illallah. Kita harus melakukan sesuatu agar Allah senang, itu aja, lebih kada. Kayapa Allah senang? Kayapa gerang Allah bahagia? Adapun jiwa, raga hancur sekalipun jadi debu, raditu billahi rabba. Ridha ulun ya Allah, asal pian senang. Ulun gembira, asal pian senang. Ini namanya peningkatan setelah jadi hamba. Allah adalah Tuhan, seperti terjadi pernikahan antara Allah dengan hambanya, hamba dengan Allah, maka tugas seorang hamba kada boleh berpikir, unda ni hai kayapa yo supaya bahagia. Nah, unda ni kayapa supaya sugih? Kada. Unda ni kayapa supaya sehat? Kada. Unda ni bapikir kayapa Allah senang. Mudahan, mudahan Walaupun mungkin berat berjuang seperti itu, tapi sesungguhnya semua kada mustahil. Kada, kada mustahil. Kada, kada mustahil. Hingga manakib-manakib orang saleh, "Ya Allah, hamba ridha. Kau masukkan ke dalam neraka asal Engkau ridha." Allah. Kalau itu Engkau senang, ulun ridha. Ya Allah, masukkan ulun ke neraka agar yang lain jangan masuk neraka, dan Engkau senang dengan itu, ulun senang dengan senangnya pian. Allah. Ni nang la matluba illallah, kadada lagi nang dituju selain Allah senang, Allah ridha. Ndak ada lagi. Setelah dijadikan Tuhan sebagai hamba, la ilaha illallah la ma'buda, sekarang la ilaha illallah la matluba. Ndak lagi mikirkan diri. Allah, Allah. Mudahan kita sering-sering ada waktu membaca istighfar. Jujur, kita masih banyak jauh ketinggalan. Perjalanan hati, perjalanan pemahaman, perjalanan jasad jauh ketinggalan. Mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Jauh. Kita oke sembahyang duha, tapi sagan kita. Kita oke sembahyang tahajud, tapi sagan kita, supaya dimuliakan orang, supaya diagungkan orang, karena tahajud fadilatnya begini, begini, begini. Kita kadada nang sagan Allah tuh nah, kadada. Kan orang berpacaran, bercinta biasanya demi sang kekasih. Ini kenapa sagan kita? Minta ampun, minta ampun ya Allah, kaitulah sering. Kadada lagi jalan keluar selain astagfirullah, astagfirullah. Kenapa jadi pina tugul banar wahini baca Iza Waqa'atil Waqi'ah, anu rezeki lancar ya. Itu kita. Haruskah dengan Idza Waqa'atil Waqi'ah itu lancar rezeki lalu kita rutin Idza Waqa'atil Waqi'ah? Terus kalau Idza Waqa'atil Waqi'ah dibaca rezeki kada lancar, ampihkah membaca? Stopkah membaca? Sedangkan Allah masih memerintah baca Idza Waqa'atil Waqi'ah, tapi rezeki kada sing datangan, ampihkah kita? Ampih, karena itu kepentingan kita. Kalau memang apa, demi Allah, biar kada datang duit, tetap kita membaca. Arwah Chrisye, ya, menciptakan sebuah lagu sederhana namun punya arti dan makna. Seandainya surga dan neraka tidak ada, ampihankah kita sembahyang? Ampihankah kita beribadat? Ini misal surga kadada, neraka kadada, kadada, bisa ampihankah jadi hamba? Ampihankah beribadat? Kada, tetap, nah, siap, ya Allah, laksanakan. Kenapa? Hamba diatur, bukan mengatur. Hamba melaksanakan tugas, bukan meminta apa-apa. Itu nang bujur-bujur hamba. Ni seandainya ni surga lawan neraka kadada, ampihankah mengajian? Kadadaan jua aja surga lawan neraka. Kadada balasan jua. Ni seandainya. Allah, Allah. Coba renungi aja. Karena kita masih di lingkaran nafsu, lalu berbuat demi kepentingan nafsu. Ayo aja. Menolongi lawan urang pengantenan, menjulung amplop, sekalinya supaya sorang kena bila bepengantenan, han, sagan sorang. Coba pang sagan urang nang himung nah. Masya Allah, di zaman dulu ketika air hanya secangkir dijulung kepada seseorang pemuda, jangan nyinya, julung ke kawan unda, kawan unda lebih memerlukan. Allah, dia lebih senang kawannya selamat dari dirinya. Terus yang diantar ke nang kedua, ujar nang kedua pulang, jangan, kawan unda nang di sana kalau perlu pulang. Antar ke sana aja, unda kada masalah. Allah, dia lebih senang orang yang hidup daripada dirinya. Mana lagi akhlak seperti itu? Akan mungkin ada jika kita mulai berjuang. Kalau kita kada memperjuangkan, babila kada dapatnya? Letakan ya nafsu ni menjajah, hanya mau pang kita lawan. Biar begamat, mati syahid, menang merdeka. Mati jua syahid. Urang syahid surga. Penting lawan dulu nafsu nih. Nyawa lain jadi Tuhan bungul ai tu. Nafsu ai. Nyatakanlah nyawa kada hebat, nyawa kada harat, nyawa kada apa-apa. Nyawa kada kawa maatur, nyawa nang diatur. Nyawa kada kawa minta dimengerti, nyawa nang harus mengerti Tuhan. Wah, tutui terus. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sambil belatih. Handak hujan. Tuhan, hujanakan Tuhan, lawas banar sudah kada hujan. Kayaknya kada sing hujanan jua. Nggih, pasti baik. Pian pasti ada alasan. Menggiring ja lawan Tuhan. Tu baik dah nafsunya ta. Baik dah nafsunya. Ini kada. Tuhan ni kawa jua kah mahujanakan jar. 15 hari dah minta hujan. Bisa ledeng di atas kada jalan jua sako jar. Han bungul banar lah. Inya kahandak inya ja nang harus kabul. Satu, sudah, lalu naik ke la matluba. Terakhir, kalau sudah asal Allah gembira, asal Allah senang, asal Allah ridha, hah? Apa? Zikir yang ketiga, la ilaha illallah, la maujuda illallah. Ndak ada lagi cerita selain cerita sang kekasih. Jadilah artis, perankanlah dengan peran yang baik, tonton dan nikmatilah peran itu. Contoh, ketika kita makan, kita memerankan Rasulullah makan. Kita memerankan makan. Besila kah? Bakaini kah? Ayo, oke. Bakaini kah? Besila kah? Rasulullah makan, hartanya halal. Kita perankan. Rasulullah makan, kita perankan. Jadilah artis, perankan secara sempurna. Jadilah artis. Kan. Ini misal atau besila. Berapa jua? Halal dulu. Kita sadari hati kita. Ini peran. Yang memerankan Rasulullah makan. Berarti ketika kita makan, cerita siapa yang muncul? Kita ini artis yang memerankan sebuah peran, yang peran itu tentang cerita Rasulullah makan. Seorang artis yang pintar tidak akan pernah mengakui itu cerita inya, tapi jelas ini cerita yang diperankan, bukan cerita dirinya. Bujur kada? Makan. Lihati, tonton, nikmati film ini. Tuh makan. Di jamban, sama. Perankan Rasulullah ketika di jamban. Kalau ingin jadi artis yang baik, tidak ada dalam cerita hidup kita ini hebat, karena kita artis yang memerankan sebuah peran untuk menceritakan artis yang hakiki, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jangan lawas di jamban. Ini artis kada tapi pintar. Ya nang lalu basah. Ya. Kan racak tuh napa? Apa bila nang tak ya, apa ngarannya? Bila nang main film tuh apa? Lain nang mulai dulu apa? Action. Wah. Action. Lalu peran nih. Wah, si A bapender lawan si B. Wah. Cut. Ya, artinya stop, salah. Ya itu lah. Cut kalau padahal bacaannya cut. Iyalah. Ya kada. Basah. Action lagi. Basah. Namun ulun misalnya jadi artis, misal artis Bruce Lee. Misal, ini misal. Main ulun kungfu, kada pernah wajib ulun, kada boleh ulun mengaku harat. Ini kisah Bruce Lee, lain kisah ulun. Ulun memeranakan, bukan jadi. Hai, ca, ca, ca. Wah, tatap takup ja kena kepala. Nya, kada bisa lagi mainakan toya. Nah, tatak kepala kena tatap, aduh, jar kena sini. Urang lihai bujur memutar, teng, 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 teng. Bila urang menyurung kanan, ya Allah, tangan urang nih kanan, oh, sorang kayak ini. Ya Allah, ting, ketek. Wah, urang menyerang kiri, wah, ini kuda-kudanya. Urang menyerang atas, betunduk. Urang mutar bawah, beluncat. Urang membunguli, beranai. Oh, ja pura-pura menampar, beranai ja nya kada menampar jua. Siapa yang kita lihat? Bruce Lee. Bukan diri kita nang harat. Bukan diri kita yang hebat. Kemudian, contoh itu tadi kita amalakan, sembahyang, jadilah peran yang paling bagus. Allahu Akbar. Takbir siapa yang kita perankan? Takbir siapa yang kita perankan? Takbir kita, oh, kada bisi. Kada bisi. Bismillahirrahmanirrahim. Fasih. Kalau Bismillahirrahmanirrahim, R ara. Nah, itu kat di malaikat. Mucil. Nah. Arah, nah bungul aja malaikat ini jurang, kat jurang. Peran, peran kan? Tapi peran yang kita perankan bagus-bagus. Bagus-bagus. Ya Allah, rukuk, betumakninah. Oh, arti tumakninah jangan begarak. Allahu Akbar. Munang. Nah. Kada betumakninah. Allahu Akbar. Siapa yang kita perankan? Sayyidina wa Habibina. Rukuk, itidal, sujud sampai salam. Adakah kebanggaan dan kesombongan? Tidak ada. Kita nih memeranakan. Tonton selalu dan nikmati cerita film tersebut dalam dunia kehidupan kita. Berjualan, perankanlah. Jadi pegawai, perankanlah. Jadi petani, perankanlah. Sebelum peran itu kita kuasai, belajarlah. Karena peran tidak akan benar tanpa belajar. Buka bukunya. Yang jadi petani, belajar jadi peran yang bagus dan baik. Menanam jangan kelihatan aurat. Ya lah. Oh, menanam banih, loncawat. Nah, ini artis nang kada bujur ya ini nih. Lalu cut ini. Nah, dari karena itu, la maujuda illallah. Nggak ada cerita selain cerita nurnya Allah, rahmatnya Allah, anugerah Allah. Kita apa? Memeranakan, bukan ada bisi. Maka ambillah sudah. Allah hilang. Cut jurang. Kada bujur lagi. Perankan dengan peran yang bagus. Allahu Akbar. Terlihat film. Nampak sebuah film di layar kehidupan. Bukan peran kita. Bukan. Kita memerankan siapa? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, terus sampai bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya. Terus kita tonton dan kita nikmati film ini. Ini yang disebut setelah menghilangkan sifat ketuhanan di dalam diri, mutlak permanen duduk di kehambaan, siapa yang kita tuju dan kita inginkan? La matlub, tidak ada yang kita senangi, tidak ada yang kita gembira, melainkan ridhonya Allah. Itu yang kita bikin senang. Terus, puncak dari segalanya, apapun yang kita lakukan, ini adalah kita hanya peran, memerankan sebuah peran, bukan cerita yang hakiki. Mudahan paham. Mudahan paham. Nah, jadi begamatan 2-3 minggu sudah aur nang ini ja nang dibahas, tapi mudahan paham. Dan paham. Jadi ketika kita menghadapi tamu, perankanlah Rasulullah menghadapi tamu. Ketika kita ngomong sama orang, perankan Rasulullah bepender sama orang dengan bahasa lembut, bahasa yang baik. Perankan, tonton dan nikmati. Jangan pernah mengakui kita punya cerita. La maujuda illallah. Apa? Kadada dasar artis tu, takuni artis. Artis misalnya nang pelem-pelem loco aja tuh siapa? Pokoknya bubuhan nang dunia tabalik nih. Misalnya, nah, memeranakan misalnya peran ini ya, itu kada dirinya, peran, ya kalo. Nah, apalagi kisah Sunan Kalijaga. Wah, nang memainkannya siapa, misalnya artis Utuh Longor. Utuh Longor jadi artis memerankan Sunan. Utuh Longor kada pernah merasa jadi wali. Kenapa? Inya jinya mengesahakan Wali Songo. Kada inya kada kesah nih. Walaupun inya menggambarkan, nah, nang kaini nah, anu Sunan Kalijaga, nah, nang kaini nah, anu sidin sembahyangnya, nah, nang kaini nah, sidin pemurahnya. Kisah inya lah, kada jinya ini kisah Sunan Kalijaga. Lain inya, walaupun inya menggambarkan, memerankan. Kada pernah inya mengakui inya jadi Sunan Kalijaga, mun inya mengakui pukuli urang. Unda pang ni jinya Sunan Kalijaganya, peleng urang. Mengaku-ngaku kita memeranakan. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Jadilah artis. Perankanlah dengan benar. Nikmati dan tonton peran itu agar kau tahu siapa sebenarnya di balik layar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi la napa maujuda, nah, dan tatkala lenyap segala khawatirnya, artinya khatar-khatar di hatinya, dikatanya dengan lidahnya la ilaha illallah, dan dikatanya dengan hatinya la maujuda illallah. Karena pandangan tatkala itu bahwasanya adalah yang tertutur itu dengan hak, yang terucap, yang diperbuat, yang dilakuakan, itu semua bukan hanya yang tertutur, semua dengan hak, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Iya kah? Iya kah? Nah, inya kada merasa dirinya lagi. Nang tumbuk kesah tu kada inya. Ini kesah menuju kepada yang diperanakan. Artinya, yakni bihaulihi wa quwwatih, dengan kudrat dan iradat Allah, dengan kuasa dan kehendak Allah. Nah, jadi awal-awal dulu kita la ilaha illallah, la ma'buda, yakin. Matii dulu pandangan kita nah handak menjadi Tuhan nang ini. Aur nah handak jadi Tuhan aja. Seharat, sehebat. Ya Allah, apalagi keturunan darah biru, merasa darah birunya. Nah, nafsu aja nih. Keturunan ulama, tuan guru, merasa ini nafsu aja. Bunuh dulu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, lain nyawa. Kada, nyawa kada bisi kelebihan apa-apa, karena nang bisi tu Tuhan. Mun nyawa merasa bisi, nyawa jadi Tuhan. Nah, dua, nyawa bila bakahandak, silahkan, tapi jangan coba-coba memaksa. Kita ini diatur, bukan maatur. Kita belajar mengerti, bukan harus dimengerti. La ilaha illallah. Itu aja dulu. Sampai akhirnya cirinya diberi dan kada, kada papa, dipuji dan kada, kada papa. Berarti sifat basyariah orang itu telah hilang. Empat aja cirinya, dibari lawan kada. Dua, dipuji lawan dihina. Empat buting tu ja. Bila ini kada papa lagi, berarti sifat nafsu dan basyariahnya telah hilang. Nah, tentu inya setelah hilang, Apa gerang nang dikahandaki lagi? Oh, inya handak Allah senang, Allah ridha. Kadada lagi mikirakan diri. Hancur semua keinginan kecuali keinginan Allah. Hancur segala kebahagiaan kecuali asal Allah bahagia. Mudahan permintaan kita yang pertama, semoga Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Jauh kita tertinggal, banyak yang kurang, banyak yang balum tegawi. Ya Allah, ampuni kami, maafkan kami, jangan sangiti kami. Kami jujur mengakui kesalahan kami. Kami banyak dosa, kami banyak kesalahan, ampuni kami. Minta ampun kami kepadamu, ya Allah. Dari karena itu, sering-sering, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Ke-12, ikas situ aja dulu. Malam ini kita masih minta sumbangan buat acara maulid di 12 Rabiul Awal. Mudah-mudahan duit yang terkumpul itu kita gunakan seberataannya tanpa terkecuali kepada makanan, minuman, dan